Bikin udang keju ala gacoan yang rasanya enak banget dan bikinnya gampang. Kali ini aku memasak-masaknya dengan naga komodo yang berbahan stainless steel, sudah SNI dan food grade, jadi aman untuk dipakai masak. Oh iya, komodo lagi ngadain giveaway loh, cek caption di bawah ya. Pertama, kita cincang-cincang udang, lalu campurin dengan ayam giling dan semua bahan-bahan yang udah aku tulis di video. Lalu diaduk sampai adonannya tercampur rata dan aku isi dengan keju quick melt. Setelah itu dibalur dengan campuran telur dan terigu dan terakhir tepung roti. Panaskan minyak di kuali Camellia dan kita goreng udang kejunya sampai kecoklatan. Jangan lupa untuk dibolak-balik supaya warnanya merata lalu ditiriskan. Dan udah jadi deh, selamat mencoba!